ma di Tuhanta, mauliate di amang bupati dohot inang bupati dohot angka rombongan na ro sian Kabupaten Tapanuli Utara. Dison amang di tingki on, di ari na tiur on, hujangkon hami ma haroro ni amang bupati dohot inang bupati, asa songon na nidok ni situatua ma dohonon nami di na pasahat sipir ni tondi, asa pir ma inna pongki, boru-boru pansalongan. Pir ma tondi ni amang dohot inang dohot angka rombongan tu joloan ni ari on, luju-lujuna angka pangamotan. Horas ma saluhutna. Horas, horas, horas. Ba, na male do. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i, na tongtong mangalehon hahipason di hita. Boi Amanta Bupati dohot inang dison pajumpang dohot masyarakat ni Desa Banuaji secara umum. Anggiat ma antong marhite di haroro ni amang bupati, apala di bagasan tingki on, asa tongtong hita marsitangiangan tu angka ari na mangihut. Suang songon i nang dohot di angka rombongan ni amang bupati, pimpinan SKPD, na so boi hugoari hami marsada-sada, tarlumobi ma i di angka tokoh adat, tokoh masyarakat. Suang songon i nang dohot sude hita na ro di bagasan tingki on. Tapuji ma Tuhanta marhite las ni rohanta di bagasan tingki on, na tongtong mangalehon hahipason di hita. Molo ahu sandiri mamereng, nunga be tutu tarida angka na hinauashon ni rohanta saleleng on. Jala on dope program na pinatupa ni amanta bupati, program pemerintahan melalui pentas seni na adong di Desa Banuaji Opat on. Jala laos adong pandohan nasida muse, ingkon menginak do nasida di Banuaji on. On sada kebanggaan do di hita angka amang, angka inang. Songon ahu sandiri naeng mandalani 6 taon nama ahu kepala desa. Tangkas pe huboto amang na songon dia ma kinerja ni amang bupati on. Molo ciri khas ni amang bupati on, termasuk bermasyarakat do, beradaptasi. Na mangalehon rohana tu angka masyarakat, na menghabiskan waktu menghadapi masyarakat. Jala on sibanggahononta do on. Antong marhite kebanggaan i, songon dia do hita tu angka tingki na naeng ro? Asa tongtong nian sisada tahi hita, sisada angka pamingkirion, di angka ulaon, di angka sipingkiran. Anggiat ma tutu marhite tangiangta tu Amanta na martua Debata, asa di saluhutna na piningkiran ni amang bupati tongtong nian gabe ma parbuehon angka na denggan tu angka tingki na naeng ro. On pe amang bupati, mauliate ma marhite haroromuna, di bagasan hahipason do hamu nangkiningan ro mandapothon hami, secara khusus ma i Desa Banuaji Opat on. Molo tung di na lam mulak pe hamu amang tu angka ari marsogot, sai anggiat ma Tuhanta na manangihon hamuna di ganup angka pardalanan. Asa tongtong di bagasan hahipason hamuna pajumpang dohot angka keluarga. Di bagasan hahipason hami tinggalhon hamuna di Desa Banuaji Opat on. Songon i ma jo na boi amang bupati, songon kata pembukaan pasahat hami atas nama Desa Banuaji Opat, parjolo pasahat hami, mauliate, botima. Baik, mauliate ma di amanta kepala desa. Marsipanganon ma hita, hujou hami ma pangula ni huria nami, Amang Sintua Panjaitan na sian huria. Jadi, santabi bolon ma di liat na lolo di dongan nami na tua-tua na sian ojahan Mariaraja. Asa dison hita ma, asa sisada hata hita. Jadi mauliate ma parjolo tadok tu Amanta na martua Debata. Suang songon i nang di Amang Bupati dohot Inang Bupati beserta rombongan sian Kabupaten Tapanuli Utara. Suang songon i rombongan na sian Kecamatan Adian Koting beserta rombonganna. Nang songon i nang di kepala desa saluhutna Banua Haji Sada, Banua Haji Opat dohot Banua Haji Dua. Nang dohot angka sekdesna. Tarlumobi ma di amanami dohot inanami na boi rap marpungu hita amang di bagasan borngin on, di bagasan las ni roha. Pinuji ma Tuhanta ala holongna do i. Umbaen boi hita tolhas tuson di bagasan hahipason. Laos songon i ma di Amang Bupati dohot Inang Bupati. Nunga be tung tangkas amang, hujangkon hami nangkiningan haroromuna. Di siala haradeon ni roha ni saluhut desa Banua Haji, lumobi di huta Lumban Tonga-tonga. Na tongtong sahuta do hita dison amang. Asa parjolo hupatandahon hami ma jo dirinami tu hamuna saluhutna. Molo goarhu Mancon Lumban Tobing, hita do amang na tua-tua di tonga-tonga ni hutanta. Ia na di sampingkon, on ma Raja J Sitompul na sian Sitapongan. Molo na di sampingna muse, on ma apala bapakku. Imana do raja anggo ahu anakna dope. Molo na di sampingna muse, Amang A Sinaga na sian huta Ojahan Mariaraja. Di sampingna muse Amang B Sihombing na sian Lumban Tonga-tonga dohot E Lumban Tobing na sian Pagar Dolok Nagodang, K Panjaitan na mora boru di tonga-tonga ni hutanta on. M Lumban Tobing termasuk boru di Ojahan Mariaraja dohot Amang Sinaga na mora boru di huta Sitompul. Na parpudihon i ma na tua-tua sian huta Sitompul, marga nasida J Sitompul. Nunga be tung tangkas amang partinandamuna di tonga-tonga nami, lumobi ma tu ahu sandiri. Hubaen ma jo dalanna amang. Di na parjolo pe amang tuson di tingki laho mambuat anggota dewan, ahu do tongtong dongan ni hamu di Banua Haji on. Sahat ma muse tu na mambuat di kedudukan di kebupatian, dohot do ahu amang, sipardohot do ahu. Di tingki on, di haroro ni amang, na sisada tahi do hita amang, sisada ulu, sisada urdot. Asa tongtong negeri Banua Haji, asa buatononmu tu tingki ari na mangihut amang, asa dohot hami maule. Anggiat ma mamasu-masu Tuhanta di saluhutna angka na nihobasanmuna, lumobi di kabupaten nang di perkecamatan dohot tu desa. Dapot hami amang angka silas ni roha na sian hamuna hombar tu angka pembangunanta i. Jadi songon i do nian di amanami. Hidup Banua Haji! Hurang kuat. Na male hita nangkin na sadong do parsubang. Hidup Banua Haji! Sahali nai, hidup Banua Haji! Hidup Lumban Tonga-tonga! Mauliate. Jadi songon i do amang. Asa mangangkat ma hita rap tu ginjang tu tingki ari na mangihut manimbung tu parboru. Boan hamu ma hami amang negeri luat Banua Haji on, asa boi hita muse sisada tahi sisada oloan di angka pangulaon angka na denggan i. On pe amang di saluhutna, di hata sambutan sian hami na tua-tua na adong di Banua Haji Opat on. Horas ma damang, ba horas ma hami saluhutna na tua-tua na adong di desa Banua Haji Opat on, ba boti ma. Molo boi ditambai amang Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma parjolo pasahat hami tu amang bupati dohot inang, dohot tu Bapak Camat, dohot sude rombongan ni Bapak Bupati na ro di bagasan borngin on. Patandahon diringku saotik, au marga Sitompul sian dusun Sitapongan. Ra mungkin sahali adong do na mananda borungku. Hamu, i ma au ma bapak ni si Emma boru Tompul. Na di Gapek Sindo. Jadi parjolo mauliate ma amang dohononku tu amang bupati, dohot tu Pak Camat, dohot sude rombongan. Di sude dung na ro amang uju i, tingki na gotong royong hami rap marsipanganon hita di dalan. Hupangidohon hami sada sipaido na hinaholongan sian rohanami. Nuaeng nunga tarida be amang bohina, mauliate ma di amang, panjang umur ni amang tu angka tingki na naeng ro. Alai holan on pangidoannami amang. Di holong ni roha ni amang bupati, unang nian diparalang-alangan, sahat ma nian tu hutanta Sitapongan pembangunan i. Asa boi i angka anakhonta i lam bisuk di angka sikola. Jala hami atas nama dusun Sitapongan, sude hami na sepakat do, songon dia amang na naeng boanon ni amang hami tu angka na uli na denggan, na satolop do hami di angka silas ni roha. Songon i ma penyambutannami jolo di haroromuna amanami Pak Bupati dohot sude rombongan, mauliate ma di hamu, botima. Horas ma. Jadi au hupasahat do dohononku. Ida-idana bosur, sora-sorana ma da. Umpamangkon amang, termasuk do tulang sandiri. Nunga dua periode damang memimpin kepala daerah Tapanuli Utara. Jala songon hami sandiri, diutamahon desa Banua Siopat, na margoar pentas seni nunga dua hali, Bang. Alai molo songon hami hurang mengerti do hami. Aha do lapatan ni pentas seni? Dia do tujuanna haroro ni Bapak Bupati? Taradong do amang songon i sungkun-sungkun nami. Alai amang, songon na binereng judul ni ulaonta, naeng mangalehon gerakan pembangunan do, Bang. Manang mupakat antara masyarakat dohot Bapak marsi roha. Jadi hami amang las do rohanami. Ibaen na hudokkon, ida-idana bosur, sora-sorana ma le. Di pimpinanmu amang selama bupati, hami pe huhatindangkon hami, mardalan do pemerintahan i, mardalan do dohot pembangunan i. Hami do na hurang manjalo. Alai amang, adong otik. Songon sian au sandiri suara adong do. Adong do asing ni roha ni damang. Hami pe adong do amang. Adong do lungun ni roha ni damang. Songon hami pe adong do amang. Aha ma na hudok songon i? Nunga dua periode adong bantuan sian pamarenta amang. Aha do goarna, BLT do, dia do goarna. Jadi, boha ma dohononku, molo desa Banua Haji, Banua Siopat, ndang adong satonga dapotan amang. Na boha do i? Jadi tolong amang, songon dia butuh do i. Porlu do dia bantuan negara i. Naeng dapotan au. Paboa warga negara au amang. Penting hian naeng dapotan au. Mauliate. Hera boi ate. Adong dope. Anggo hamu iboto hamu do arti ni pentas seni on ate. Mauliate. Amang Bupati, Bupati dohot jajaranna. Di borngin on tutu dipatupa Amang Bupati pentas seni. Mangido hami tu masyarakat Desa Banua Siopat. Anggiat nian pentas seni on sai berseni nian. Pangidoannami, keluarga ni Bapak Bupati 17 taon. Sada rohanta anggiat berseni 17 taon. Amang Bupati. Hupatupa jo saotik. Di na mardialog hita, manton na salpu di so patongkoan. Adong do pangidoanku di dusun Pagar dohot Nagodang. Pangidoanku disi molo so sala au tu bidan desa. Alai dos rohanami, hami masyarakat dusun Pagar dohot Nagodang. Adong huboan hami songon pangidoannami. Anggiat nian dos ni rohanami i, boi di ma pompa i tu pudian na i ro. Pangidoannami, tung pe amang dohot jajaranmuna sude, di na lam mulak annon habis acaranta on, didongani Tuhan hamu. Didongani Tuhan sude sahat tu keluarga nasida be. Tung pe marborngin hita annon dison amang, sai didongani Tuhan angka ianakhonta, angka di jabu, dibahas hita dison. Jadi dison amang, hupasahat hami ma susulannami. Bidan desa do hamu nangkining. Oke, lihat ma tu amanta kampung, masa kampung, masa kampung. Dohot kampung, lihat ma. Sian dusun, ndang pola, ndang pola langsung. Nah, ini. Baik. Jadi angka amanta on godang do usulna sian amanta on pengaspalan jalan di dusun Hapoltangka, i do ate, Amang? I do. Adong dope lobi sian i. Jadi mauliate ma di Amang Bupati, marlas ni roha hami ro manjangkon haroro ni damang. Sipangidoannami damang. Molo dusun Hapoltahan marumur lobi hurang 30 taon. Molo margoar dusun, on ma siampudan ni negeri banua i. Siampudan parpudi. Mangido hami amang, marumur omongku taon 30 taon, asa marpangidoan do hami, asa dibantu amang do mambaen aspal, i ma jo hatanami, mauliate godang. Mauliate. Marumur 30 taon, andigan ma hora tanggal lahirna? Molo boi amang di rohanami nian, bulan 9 on ma nian, asa unang pola taripar tu bulan 10 tarsongon i ma. Nunga be. Bantuan langsung masyarakat nangkining. Nunga be. Jadi, hami angka amang na manjalo bantuan langsung masyarakat, i ma masyarakat na miskin. Jadi unang pahansit tu antong ala ni pangarekrek ni miak on, dilehon ma jo piga-piga bulan, habis i bertempur ma hita muse mangalo hamaolon i. Jadi bantuan langsung masyarakat sementara. Nunga be amang, jadi ingkon ditinjau do i ate da, anggo rohanta i nian sude hita dapotan. Alai pamarenta do na mandata, Badan Pusat Statistik, BPS. Molo au BPS do, BPS Siahaan. Alai ndang au, ya, so sala. Jadi unang masisalaan hita amang da, songon i do. Alai unang-unang ro par-BPS tu hita, tong ndang hea i jabunta hita. Di hauma, di jabu ni hela. Mulak ma nasida baen data, ndang masuk hita. Di kemudian hari terjadi ma na songon i. Jadi ndang ala di dia amang da. Toe ma, ate amang da. Ma? Holan tong, ulang ma muse. Oh, lihat kau ma, lihat kau ma muse. Amang kepala desa. Aku holan. Demi pembangunan sagodang-godangna proposal. Nanti akan dibaca Pak Bupati, akan dijawab Pak Bupati. Tapi ya, ate amang da, asa tabege panorangion Pak Bupati. Mauliate ma di hamu angka natua-tua di banua Jopat on. Mulak ma hita amang da, adong pe muse hita manortor bersama. Baik, hamu ma musik na hombar tusi. Baik ma musik. Annon hita manortor bersama do. Mulak ma hita amang, mulak. Setuju do hita, Pak Bupati? Setuju. Horas. Horas. Mauliate tapuji Tuhanta ala tongtong di bagasan na dipasok hita sahat di tingki on. Di angka damang dohot dainang, mansai las rohanami di parjumpanganta, hubereng hami ria renta hamu saluhutna. Minar hamu manjangkon haroronami di na marsiribur-ribur hita. Di sihol ni rohanami dipatupa pentas seni dohot budaya, asa nian angka ianakkonta on tapaulak manang talestarihon budaya Batak. I do sabutulna laos pasombu sihol bupatinta dohot hita angka natuatuanami. Jadi di angka damang dohot dainang, andorang so hutorushon annon, alai naeng dohononnami, molo nangkin angka piga-piga usul, mauliate ma, patureonnami do i. Holan i ndang boi tutu songon mambalikkon telapak tangan, aut sugari hudok, jadi ma hudalan, jadi ma i, anggo i pandokkononku mantong. Alai martangga jojoran. Nangkin sasitapongan do ahu markareta, pajumpang ho do angka natuatua i, na bulan-bulan na lewat margotong royong hita dison. Jala hujanjihon satingki i, molo on dalan on, pos ma rohamu, patureonku do. Nangkin nga mulai marbohi hubereng. Annon dipature dalan on, dipature muse jambatan. Jadi bupatinta ndang mangalean-lean hepeng on, daong, mangalean pembangunan do. Jala ise pe annon hutudu, i do tonahononku. Unang lean hepeng tu rakyat i, alai lean ma pembangunan. Jala torushononku do i. Jadi angka na piri, hurang do pangkorhon ni on molo angka na piri. Ndang adong daya juang, ndang adong. Abi aha ma na piri? Adong so adong, berhasil so berhasil, ndang adong pangkorhon. Molo angka na piri, jadi songon sinangkining, BLC ninna, molo songon ahu secara jujur, kurang mendidik do on. Sabutulna dilehon pamarenta ma nian tu hita, manang nga bibit, manang nga alat-alat pertanian, manang nga dia ma ternak, dia ma na boi mambaen mangolu hita. Ai parsatongkinan do i. Ate martobat jo hita tusi. Jadi on pe naeng dohononku tu angka damang tu dainang, sinangkin molo taringot tu BLSM, molo di Jakarta didok balsem ninna. Bantuan langsung tunai. Molo on na mandata on BPS do, Badan Pusat Statistik. Tu bupatinta pe ndang ipaboa on. Jotjot do manuntut tu bupati, jotjot do manuntut tu amanta camat, jotjot do tatuntut kapala desa. Na tolu on ndang diboto. Ndang diboto jala ndang dipabotohon. Jadi kadang-kadang hami jut do rohanami. Ia na talup manjalo ndang dapotan. Ia na mora dapotan. I do kan? Jadi on ingkon sipatureonta do. Martobat jo hita tusi. Urusannami ma on amang dohot hamu inang, molo songon i jut ni rohamuna, songon i do jut roha ni bupatinta. Ndang pas. Ndang tepat habaoran ni on bantuan-bantuan langsung. Nah, jadi do di angka damang dohot dainang, tapature. Sude on patureonta do, alai masitangiangan hita, tangiangkon hamu amanta bupati. Asa boi sehat-sehat laho paturehon bona pasogit Tapanuli Utara. Na baru on so adong aek dison. Nga adong air minum, toho do i? Na baru on so adong parsikolaan SMP. Nga adong be kan? Ajo no. Saleleng on ingkon tu Tarutung do. Toho do i? i do tong, parsikola dibangun, dalan dibangun, pos ma rohamu nang pe parsitapongan, di Sitapongan nangkin sanida au pajumpang dohot angka natuatua i, markareta do tusi. Na taon i hupasahat do tusi listrik, tenaga surya. I do tahe? Lima nai na ndang dapotan nangkin. I do? Pos ma rohamu, sahat ma isi lima nai. Dohot dalan on pe paturionku do. Alai laos rawat hamu ma amang, da ate. Ni on pe aek on, naung nibangun ni amanta bupati, rawat hamu ma on. Nangkin naeng maridi hami di jabu ni amang Sihite, mansat-mansat aek i. Husungkun amang camat dohot kades, na boasa songon i ningku. Ala sompol-sompol do ra i, amang teknik. Jadi ingkon tarawat do amang. Dalan on pe, api dia ni matorbangan. Pintor husuru do i palengke i. Nah, jadi i do di angka damang dohot dainang, sude on paturionta do. Alai andorang so i, hubaen ma jo saayat lagu tu hita, ate, musik. Dia marende ma hita ate. Jala i do dihirim parbue ni parpunguanta on. Naeng ma nian, naeng ma nian marsada hita be saonari nang tu angka tingki na naeng ro. Alani martobat ma jo hita. Ala holan di bagasan sada ni roha do hita boi mambangun bona pasogit on. Unang adong be angka parbolat-bolatan. Unang adong be angka pargunturan. Sada songon daion aek asa unang mardua songon daion tuak. Di angka damang dohot dainang, pos do rohanami di sada ni rohanta, sada ni rohamu saonari ro pungu hita dison manjangkon haroronami. Boi pajumpang bohi dohot bupatinta, tu amanta camat, ibu, sude para dinas dohot angka rekanan. Martinangi ma Amanta na martua Debata. Angka na tasangkapi, angka na tapangido nangkin i tu pamarenta melalui bupatinta, pos ma rohamuna, sai patulus Tuhan i tu angka tingki na naeng ro. Alai on sude aha pe na tasangkapi ingkon di bagasan sada ni roha do hita, jala ingkon hinsat do hita mangula ulaon. Na boi hubaen hami bahenonnami do. Jala pos ma rohamu nangkin di angka pangidoanta, na di panggoaranmuna nangkin i, na hupatariashon hami. Jala i do nang sitonahononku tu hamu. Kebetulan taon on adong pesta demokrasi, pilkada pemilihan bupati tanggal 10 Oktober na naeng ro on. Asa sude hita menggunakan hak pilihta. Manang ise pe na di rohanta, tapillit ma na boi laho manguduti pembangunan di bona pasogit on, khususna di Banuaji on. So tung olo hita dielaela, so tung olo hita adong pargunturan ala ni pemilihan on. Beda pendapat, beda politik, beda pilihan, angka na wajar do. Alai unang ma ala ni pilkades, pilkada, gabe adong parbolatbolatan. Tapillit ma na talup di rohanta, na boi mangalanjuthon pembangunan di bona pasogit Tapanuli Utara on. Hita angka anak ni raja, boru ni raja di hita. So tung olo hita, sombanku di angka damang dohot dainang, so tung olo hita tagadis hak ajasinta i. Godang do angka calon on holong marpambuat, olo dilehon amplop, olo dilehon sembako. Au dongos do pangidoanku tu hita, tu angka damang dohot dainang, so tung olo hita ala ni sembako, ala ni amplop, gabe tapillit, gabe tagadis hak ajasinta. Hita do manontuhon ise pemimpinta, tapillit ma na di rohanta na boi manguduti pembangunan di Kabupaten Tapanuli Utara on, khususna di Desa Banuaji on. Ala ni pos do rohangku di angka damang dohot dainang, tapatuduhon ma i annon sogot, khususna di tanggal 10 Oktober na naeng ro on. Hami pe ro do sogot, adong mandapothon hamuna muse, baik sebelum nang pinusai pesta. Alana i do pangkobasionku, i do pangkobasion nami laho mandulo hamuna angka na di desa. Jadi pos ma rohamuna di angka damang dohot dainang, jala martangiang hita tu Tuhan. Jolma marsangkap, alai Tuhan do anggo na patulushon i saluhutna. Jala martinangi ma Amanta na martua Debata, dipillit ma pemimpin muse di hita na talup manghobasi bona pasogit Tapanuli Utara on. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas! SD Bulu Godang. SD Bulu Godang on, nga dia nasida, kepala i? Bulu Godang on. Ala tarlambat tong informasi hamu, Ibu. Jadi molo tung saonnari buku, menyusul ma tung molo olahraga da. Nah, unang dia dia rohamuna. Dengan hormat kami undang Bapak Bupati bersama dengan Ibu, Bapak Asisten dan unsur pimpinan kecamatan, pasahathon alat-alat olahraga dohot buku tulis tu angka anak SD. Molo tu Parbulu Godang on parpudi ma alat olahraga, buku majelis nasida. Habis on bersiap-siap ma muda mudi, ate. Mangula do halak i, mangula do. Mangula. Ibu. Silakan Ibu.